Good morning mga kapartners. Yan si Brel. Kagagaling niya lang magsimba. Yan. Ayan, meron siyang gift kay Apo. Kay Apo Jo. Belated happy birthday gift daw. Mami, open mo. Open me po, takauli mo. Josephine. Kasi may pumpkin na yun, no? Papa pumpkin. Open yan. Open. King taga-kaya pala daw. Open it. Open it. It's a birthday card, anak. Birthday card yun eh. Happy birthday! Basa mo. Bulusok yung galang sa baba. Kaya na birthday card in house Ken. Birthday card. Ganda. Nano yan eh. Nano yung animals ni. Ano yun? Nano yan? Nano yan? Na? Lawin me. Paalawin me. Ano yun? Elephant? Hindi pala balo. Nan yung animals yan? Na? Na? Balloons and elephant. Ayan. Pupunta kami sa Scarecrow Festival. Dito muna kami sa Petro, Canada kasi magkakaroon ng gas. Mga kapangers, dito tayo sa likod ng Save on Food sa may Ratlands Lions Park. Kapangkin, oo. Yung batang excited. Sa akin, pinto sa akin. Naman po kasi sa park lang siya. Tapos yan may mga food. Yan naman gusto mo. Mabango, may pagkain. Yan. Tapos may pa-music, pa-games, parang ganun. May pa-contest din. Pero parang mas maganda nung anong year yon 20, asan si tatang? Hintayin natin. Parang mas maganda yung dati, yung 2006 yata yun. O 2006, hindi ka nagkaamali. Madaming ano. Sabi mo matatamo kayo, hingin papakilik ko. Ayan si Brel pakilik, oh. Diba? Yan. Game day.
Libutin natin kung ano yung meron dito. Tingnan natin. Nandito yung ano, yung sweet ano, yung ice cream roll. Hintayin namin si Tata. Sabi ko kasi kay Tatang mag-park na lang siya sa Save on Food. Sabi ng Tatang, Save on Food niya mag-park. Yan, yung mga ano, may Bellas, may ano, Taste of Egypt. Yan, mga pagkain. Mga pagkain, mga craft. Ayan ni Tatang, oh. Eh, kagipili. May nagkatapos. Dadang, dadang. Wala po yan. Iwa po yan. Oo, yan. Dadang. Sabi ko, ini salamin ko ako eh. Lumi, dapat lalakad. One time again. Ay, Lumi. Lakad ba? Baba. Si Mama nga. Kabanla ah. Oo.
The small one. Got the small one. Picture me, Dad. Bel, alam mo yung bago siya? Bel, ha? Bel. Bel. Dati yung libre yata yan. Yung sunripe. Yung juice. Tingnan mo bubble. Alam mo ba? keto. Tara, be. Better. Bella. Bella. Bye-bye, Bubbles. Oh. Dati bisa ang pahula. Bisa ang pahula. Oh no. Kita paula. Ula-ula. Ula ho. Ula-ula prepare mo. Lakad. Lakad-lakad. Yadaan. Lakad-lakad. Lakad-lakad. Ito face painting din to.
Inito niyang bayad. What's the secret naman? Sigurado lang silang bayad. Malang panakita na. Bell, smile. Thank you. Dadang mag-iin. Ha? Ano? Iyan mo yung kay. Dati atin lang, dati meron silang ano, yung inflatable na pwedeng paglaruan. Tsaka mga slides, ano. Ngayon, ito lang. Yeah, it's basically so it's one kid per yeah. Hindi man lumaad di Brelken. She's awesome. Yeah. Bisa ka rin, be. Siguradong i-abisaan yan. Bahala ba? Bakit? Tepe. Mami tepe. Mami tepe. Na? Mami tepe. Na? Na, no? Mami tepe. Ha? Ay, tata pala kaya tata yung slide swing, oh. Tara. Hala, tara. Tara, tara. Halamang tayo. Tara, tara, tara. Maglosalita na. Tara. Hindi man mamayarong, hindi man magpa-face painting. Magila na. Sali na pamangtang. Asparagus kita ka. Yung mga asparagus skin. Mas maganda yung, ano, last mga, Ah. last 2016 ba yun? Nung pinunta kami Grabe dito. mo. Mas marami. Ito. Mas marami yun. At saka magaganda yung mga scarecrow nila. Okay, saltam. No problem. Nanay ko rin salon-salon na. Nani naman yun. Wala mo. Earn and save. Ay, daddy, oh. Ating kaya tayo kita pag may apashoot dati kang premium. Magpa-shoot ka di. Play and win, no? Pumila ka, patang apashoot may kitang bigasan. What good does it do? Yeah. Okay. Oh, I got you. Better you don't know. Ang bango. Ang bango nito, oh. TNT famous breakfast sandwich. May popcorn. Love somebody. Love somebody. I love you. Naninitis ba? Love somebody. Love somebody. Yan. Umalis na tayo kasi wala namang gaanong ano, walang gaanong display. Di masyadong maganda. Unlike nung dati,
mas bongga, mas maganda. Maraming mga scarecrow. Tapos yung design talaga nila, sobrang ano. Tsaka yung mga, meron silang inflatable na, Opo, natatakot ka. tara. Gawa tayong scarecrow para yung mga ibon doon, no, Dad? Oo. Oo, gagawa tayo ng Ako scarecrow. pel. Skate you. Ating skate you.